Zvečer, ko se mi pomalem že odpravljamo spat, se na nebu zvezde zbudi. Pomanejo si oči, počešejo si zlate lase, potem pa se odpravijo v službo. Veste, kaj je služba zvezdic na nebu? Svetijo in ljudem na zemlji veselje delajo, otrokom uspavanke pojo, mornarjem kažejo pot in pesnikom pomagajo, da lažje najdejo rimo. Mi smo tiste zvezdice, ki svetijo z neba, ljudem veselje delamo in zvezdni prah posipamo. Poglejte, zvezdice, ko metre patec. Poglejte, to je pošar iz vesolnega neba. Zvezdice moje, samo lastno nas puščam, ulično vas uščipnem. Ja, vstavi se na malo, si prinesel kaj novic. Novic. Dovolj, punce, na zemlji je nekaj hudo narobe. Otroci jokajo, mamice jih pa sploh ne morejo pomiriti, pa ves čas gledajo tja gor v nebo. Ojoj, deta, čudno. Pa to še ni vse. Sredi morja so taki valovi, mornarji so zgrešili pot, pa ves čas gledajo tja gor v nebo. Ojoj, deta, čudno. Pa to še ni čisto vse. Tudi pesnik najde rime na besedo lonec, pa ves čas gleda tja gor v nebo. Ojoj, deta, čudno. Vsako noč zvezdice prešteje boter mesec in preveri, če je slučajno katera zamudila v službo. 3 milijarde 5 milijonov 723 tisoč 594. Tu se število ne ujema, ena zvezdica manjka. Kdo tu manjka? Žiratim, kuku, sem že tu. Zvezdica zaspanka! Spet si zaspala in zamudila službo na nebu. Ja, zdaj pa zaradi tebe na zemlji vse narobe. Zakaj si spet zaspala? Botrček, ko sem pa takole posanjala, da nisem bila več tako majhna zvezdica. Rasla in postala večja in svetlejša kot sama zvezda Severnica. Ti domišljavka za Severnica za primirja. Mi druge zvezdice vedno točno v službi. To res ni pošteno, zvezdica zaspanka. Zvezdica zaspanka, zato boš kaznovana. Kazen mora biti, kazen je vzgojna. Na zemljo boš odšla in pika. Boter mesec, saj bom pridna, obljubim, nikoli več ne bom zaspala. Ko metri patek, pelji tole zaspanko na zemljo, kjer ne bo toliko časa, da bo dovolj odgovorna za službo na nebu. Zvezdica zaspanka, skri svoje zlate lase in si zapomni, da je na zemlji zlato dragoceno. Nasvidenje, sestrice moje. Got my driver's license last week, just like we always talked about. 'Cause you were so excited for me to finally drive up to your house. But today I drove through the suburbs crying 'cause you weren't around. And you're probably with that blonde girl who always made me doubt. She's so much older than me. She's everything I'm insecure about. Yet today I drove through the suburbs. 'Cause how could I ever love someone else? And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. Guess you didn't mean what you wrote in that song about me. 'Cause you said forever, now I drive alone past your street.
friends are tired of hearing how much I miss you, but I kind of feel sorry for them, 'cause they'll never know you the way that I do. Yet today I drove through the suburbs and pictured I was driving home to you. And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. Oh, and I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. I guess you didn't mean what you wrote in that song about me. 'Cause you said forever, now I drive alone past your street. Tako je komet repatec zvezdico zaspanko peljal na zemljo. Močno se ga je držala, da ne bi padla, kdo ve kam dol v vesolje. Zaspanka si je v rokav brisala solze in kdaj pa kdaj še svečko iz noska. Robat si je namreč pozabila in tako je ostala na zemlji čisto sama, gledala tja gor v nebo in klicala. Kje ste moje zvezdice? Kje si boter mesec? Saj res, skriti mora svoje zlate lase. Zvezdogled! Lahko malce pogledam? Najprej mi moraš plačati. Zvezdogled, jaz nimam denarja. Lahko ti dam svoj zlat las. Okej, izvoli. Hvala. Stop, najprej ti moram utrgati. Zvezdice moje, boter mesec, zelo vas že pogrešam. Upam, da se bom kmalu vrnila nazaj v vesolje. Hvala, zvezdogled. Prosim, nasvidenje. Nasvidenje. Vse sem slišal, tale punca ima zlate lase, to bo pa plen zame. Ja, otroci, tale razbojnik Ceferin pa ni bil na črtu, kar sam se je vtaknil v pravljico. Nihče ga ni klical. Veste kaj, otroci, tale razbojnik ima kamen namesto srca in tisti kamen prav nič ne bije, tako kot srček. Deklica, poglej, noč je že. Sploh veš, kje boš spala? Pojma nimam. To sploh ni problem. Lahko ti odstopi svoj balon, lepo idi z mano. Mene, Ceferina, jaz sploh nimam srca. Poslušaj. Pa res, nič ne bije. Joj, pa kako imaš umazane nohte in kako si skuštran. Ti kar napiši mami, da ti pošlje dnevnik. Ne morem mi pisati, saj moram na začetku stavka porabiti besedo ljuba mama. Ne znam napisati besede ljuba. To je pa nemara, povezana s tem tvojim kamom. Dajva, naučiva se skupaj napisati besedo ljuba mama. L, J, U,
In tako je Ceferin odhitel pisati ljubi mami za glavnik. Odločil pa se je, da ne bo več razbojnik. Odločil se je, da bo sedaj en priden fant. Zvezdica Zaspanka je v pravljici pomagala Ceferinu do pridnosti in čistoče. Ampak veste, kaj me zanima, otroci? Če sedaj ne bi bili v pravljici, bi bilo prav, da se odpraviš kam s človekom, ki ga ne poznaš. Ne, nikoli tega, otroci, ne smete storiti. Komaj sem dobila družbo, pa bom spet sama. Kometre patec. Že hitim, haha, sem že tu. Še laske ti razkuštram, polička te uščipnem. Boter mesec mi je poslal pute. Z neba je opazoval, kako lepo si se obnašala na zemlji. In če bi ostala dlje, to ne bi bilo več vzgojno. Kaj? Grem res lahko nazaj? Seveda, močno se me primi in drži, da te med potjo ne izgubim. Nasvidenje, Ceferin. Nasvidenje, Zvezdica Zaspanka. Ko je Komet Repatec prinesel zvezdico nazaj, je bil Boter mesec tako vesel, da se je pri štetju zmotil. Preštel je že do 7 milijarde in je moral pričeti znova, od 1, pa ni bil prav nič slabe volje. Zvezdica Zaspanka se je vrnila nazaj na nebo. Zdaj spet sveti tam gori in na zemlji je spet vse prav. Otroci spijo, mornarji so našli pot do pristanišča, in pesnik je našel rimo na besedo lonec. Dragi otroci, veste katero? Konec! Sprejmi ga, podaj naprej. To je to, kar šteje. Da si ljubljen in sprejet. To je vse, kar šteje. Da še je dobro v ljudeh. Le naprej. No korak nazaj ne glej. Srečo najdeš, ko ne iščeš je. Ustavi se, znova najdete. Poglej naprej in se
Dragi otroci, upam, da vam je bila predstava všeč. Ampak nisem tukaj zaradi predstave, ampak zato, da najbolj pridne otroke obdarim z darili, ki pa sem jih pustil že pred vrati. Upam, da ste ubogali svoje starše, učitelje, da ste bili pridni, pospravili igrače, kajti če ne, pošljem parkeljne. Upam, da se naslednje leto vidimo v živo, do takrat pa nasvidenje.